ခမရဘယ်နိုင်ငံကလာတယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်ကိုပြောပြပါ Please tell me where you came from. Please tell me where you came from. ခမရဘယ်နိုင်ငံကလာတယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်ကိုပြောပြပါ Please tell me where you came from. Please tell me where you came from. ခမရဘယ်ကိုအရင်သွားချင်လဲဆိုတာကျွန်တော်ကိုပြောပြနိုင်မလား Can you tell me where you want to go first? Can you tell me where you want to go first? ခမရဘယ်ကိုအရင်သွားချင်လဲဆိုတာကျွန်တော်ကိုပြောပြနိုင်မလား Can you tell me where you want to go first? Can you tell me where you want to go first? ကျွန်တော်ဘက်မှာနေတယ်ဆိုတာဘယ်သူမှမပြောပါနဲ့ Don't tell anybody where I live. Don't tell anybody where I live. ကျွန်တော်ဘက်မှာနေတယ်ဆိုတာဘယ်သူမှမပြောပါနဲ့ Don't tell anybody where I live. Don't tell anybody where I live. ကျွန်တော်ကလေးမဟုတ်ဘူးဗျနားလေပါတယ် I wasn't born yesterday. I wasn't born yesterday. ကျွန်တော်ကလေးမဟုတ်ဘူးဗျနားလေပါတယ် I wasn't born yesterday. I wasn't born yesterday. ကျွန်တော်ကတော့အဲ့လိုပဲနားလေပါတယ် So I understand. So I understand. ကျွန်တော်ကတော့အဲ့လိုပဲနားလေပါတယ် So I understand. So I understand. ကျွန်တော်ကတော့ဒီလိုပဲဖတ်ဖူးပါတယ် So I've read. So I've read. ကျွန်တော်ကတော့ဒီလိုပဲဖတ်ဖူးပါတယ် So I've read. So I've read. သူတို့ကတော့အဲ့လိုပဲပြောကြတာပဲလေ So they say. So they say. သူတို့ကတော့အဲ့လိုပဲပြောကြတာပဲလေ So they say. So they say. အခုကျွန်တော်တို့နားလည်မှုရသွားကြပြီကြ We've come to an understanding now. We've come to an understanding now. အခုကျွန်တော်တို့နားလည်မှုရသွားကြပြီကြ We've come to an understanding now. We've come to an understanding now. ကျွန်တော်အမှန်ပြောနေရမှာမဟုတ်ပါဘူးတကယ်သိလို့ပါ I'm not guessing, I really know. I'm not guessing, I really know. ကျွန်တော်အမှန်ပြောနေရမှာမဟုတ်ပါဘူးတကယ်သိလို့ပါ I'm not guessing, I really know. I'm not guessing, I really know. အဲ့ဒီအကြောင်းကျွန်တော်အားလုံးသိပါတယ် I know all about that. I know all about that. အဲ့ဒီအကြောင်းကျွန်တော်အားလုံးသိပါတယ် I know all about that. I know all about that. ကျွန်တော်တကယ်မသိပါဘူး I really don't know. I really don't know. ကျွန်တော်တကယ်မသိပါဘူး I really don't know. I really don't know. အမှန်ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်မသိလို့ပါ I must confess I don't know. I must confess I don't know. အမှန်ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်မသိလို့ပါ I must confess I don't know. I must confess I don't know. အေးဗျာကျွန်တော်လည်းမပြောတတ်တော့ဘူး I haven't the slightest idea. I haven't the slightest idea. အေးဗျာကျွန်တော်လည်းမပြောတတ်တော့ဘူး I haven't the slightest idea. I haven't the slightest idea. ကျွန်တော်ကတော့နည်းနည်းလေးတောင်မပြောတတ်ပါဘူး I'm afraid I can't tell you. I'm afraid I can't tell you. ကျွန်တော်ကတော့နည်းနည်းလေးတောင်မပြောတတ်ပါဘူး I'm afraid I can't tell you. I'm afraid I can't
tell you. ကျွန်တော်ကခင်ဗျားထက်ဘာမှပို့ပြီးတော့မသိပါဘူးဗျာ I don't know any more than you do. I don't know any more than you do. ကျွန်တော်ကခင်ဗျားထက်ဘာမှပို့ပြီးတော့မသိပါဘူးဗျာ I don't know any more than you do. I don't know any more than you do. ကျွန်တော်ကဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ခင်ဗျားထက်ပို့ပြီးတော့သိနိုင်မှာလဲ How can I know any more than you do? How can I know any more than you do? ကျွန်တော်ကဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ခင်ဗျားထက်ပို့ပြီးတော့သိနိုင်မှာလဲ How can I know any more than you do? How can I know any more than you do? အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲမသိပါဘူးဗျာ I've got no idea how to do it. I've got no idea how to do it. အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲမသိပါဘူးဗျာ I've got no idea how to do it. I've got no idea how to do it. အဲ့ဒါကိုအခုမှပဲသိရတယ် That's new to me. That's new to me. အဲ့ဒါကိုအခုမှပဲသိရတယ် That's new to me. That's new to me. ဒီမေကုန်းမျိုးတော့မဖြေတတ်ဘူးဗျာ Ask me another. Ask me another. ဒီမေကုန်းမျိုးတော့မဖြေတတ်ဘူးဗျာ Ask me another. Ask me another. အဲ့ဒီတရားကျွန်တော်မသိဘူး It's beyond me. It's beyond me. အဲ့ဒီတရားကျွန်တော်မသိဘူး It's beyond me. It's beyond me. ကျွန်တော်ကိုနိုင်ကလေဒီနေရာမှာသစိမ်းဖြစ်နေလို့ဘာမှမသိပါဘူးဗျာ I'm sorry, but I'm stranger here myself. I'm sorry, but I'm a stranger here myself. တော့ကျွန်တော်အရင်တစ်ခါမှမတွေ့ဘူးသေးပါဘူး I've never seen him before. He's a stranger to me. I've never seen him before. He's a stranger to me. တော့ကျွန်တော်အရင်တစ်ခါမှမတွေ့ဘူးသေးပါဘူး I've never seen him before. He's a stranger to me. I've never seen him before. He's a stranger to me. သူဘာကိုဆိုလိုတာလဲ What does he mean? What does he mean? သူဘာကိုဆိုလိုတာလဲ What does he mean? What does he mean? အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ကျွန်တော်လုံးဝနားမလည်ဘူးဗျာ It's all Greek to me. It's all double Dutch to me. It's all Greek to me. It's all double Dutch to me. အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ကျွန်တော်လုံးဝနားမလည်ဘူးဗျာ It's all Greek to me. It's all double Dutch to me. It's all Greek to me. It's all double Dutch to me. ခမည်းဘာကိုဆိုလိုတာလဲ What do you mean? What do you mean? ခမည်းဘာကိုဆိုလိုတာလဲ What do you mean? What do you mean? ခမည်းအဲ့ဒါဘာကိုဆိုလိုတာလဲ What do you mean by that? What do you mean by that? ခမည်းအဲ့ဒါဘာကိုဆိုလိုတာလဲ What do you mean by that? What do you mean by that? ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုနားမလည်ဘူးဗျာ I can't understand it. I can't understand it. ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုနားမလည်ဘူးဗျာ I can't understand it. I can't
understand it. ကျွန်တော်ကတော့မလိုက်နိုင်ပါဘူးဗျာ I can't follow it. I can't follow it. ကျွန်တော်ကတော့မလိုက်နိုင်ပါဘူးဗျာ I can't follow it. I can't follow it. သူလုံးနေရအောင်ကျွန်တော်နားမလည်ဘူးဗျာ I can't make out what he's doing. I can't make out what he's doing. သူလုံးနေရအောင်ကျွန်တော်နားမလည်ဘူးဗျာ I can't make out what he's doing. I can't make out what he's doing. ကျွန်တော်ကတော့အမိမအမောက်မယ်တော့မသိပါဘူးနည်းနည်းလေးမှကိုနားမလည်ဘူး I can't make head or tail of it. I can't make head or tail of it. ကျွန်တော်ကတော့အမိမအမောက်မယ်တော့မသိပါဘူးနည်းနည်းလေးမှကိုနားမလည်ဘူး I can't make head or tail of it. I can't make head or tail of it. ပြောလို့ရတာမဟုတ်ဘူးပြောနိုင်တာမဟုတ်ဘူးလေ You never can tell. You can never tell. You never can tell. You can never tell. ပြောလို့ရတာမဟုတ်ဘူးပြောနိုင်တာမဟုတ်ဘူးလေ You never can tell. You can never tell. You never can tell. You can never tell. အဲ့ဒီလိုမျက်နှာကိုတော့သိတယ်ဗျဒါပေမဲ့ဘယ်သူလဲဆိုတာတော့စမ်းစားလို့ကိုမရဘူး I know that man's face, but I can't place him. I know that man's face, but I can't place him. အဲ့ဒီလိုမျက်နှာကိုတော့သိတယ်ဗျဒါပေမဲ့ဘယ်သူလဲဆိုတာတော့စမ်းစားလို့ကိုမရဘူး I know that man's face, but I can't place him. I know that man's face, but I can't place him. တော့ရဲ့သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံးတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြိုင်းနဲ့နှုတ်ဆက်ပါရစေဘိုင်ဘိုင်